Nos a papia ku diferente trahadó aki na Free Zone. Nan a konta nan historia kon nan ta sinti nan mes pa ku e situashon despues di e kandela feros djayera. Tambe nos a topa un doño di un pakus aki na Free Zone, señora Susana Rodriguez. E ta doño di e pakus Eros na entrada di Free Zone aki. Señora Rodriguez a konta nos ku e situashon na Free Zone no ta bayendo bon. Benta ta kai atras pa hopi tempu kaba. Nan ta sufri pèrdida i e kandela aki ta hasi e situashon hopi mas pió. Señora Rodriguez a bisa ku algu mester sosodé pa nan por bai dilanti, si no henter e empresa aki, tur e empresanan na Free Zone lo kaba na nada. Danki Dios con compañia no pasa nada, pero mi ta siento hopi tristo pasobra ta un comunidad trabahador, e lanta tempran, traha duro, duna trabao pa e pueblo di Corsao, e hente cu bin, nos ta luchando hopi tempo atras pa lanta e e free zone. Mi no ta comprende pasobra nos situacion ahora aki por ta diescinco aña pasa e ta comensa hopi malo, hopi tristo, pero nadie hace nada, nadie nadie duna support, nadie hace nada, nos ta tristo pasobra nos ta sigui ainda lucha lucha pero e ta un lucha pa wak. Pero señora lucha pa kico? E situacion den free zone no ta bon, esey señora ta bisando mi? Si, situacion den free zone manera cinco aña pasa E ta casi morto, no nos tin cliente, no nos tin nada, e e e comercio sta casi morto, no sta luchando pa nada, pasobra nos ta un hente trahador, nos ta bin pa lanta familia, lanta empleo, pero no pasa nada na prison. Mi no sa cual ta entidad cu tin cu pone un mano duro pa duna support pa lanta nos comunidad ta un hente trahador. Manera hente bin de India, de Libano, de diferente, pero nos ta un comunidad trahador pa duna un support tambien pa Corsao lanta como pais prospero, pero mi no sa, nadie hace nada. Señora, awor pa cu e candela pasobra bo ta bisa mi den frison aki e situacion ta malo, nada no ta sosode, cosnan ta bay atras, no tin benta, awor esaki tin un relacion cu e candela dje ayer anochi? No, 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 mi no sa, en berdad e motibo mi no sa. Pero e ta un situacion tristo pasobra ainda cual situacion t'ey asina hopi malo cu e cos. Awor ki candela tambe a cerca. Diferente, diferente situacion ta bin no bon, pero cu e caso di candela nos ta sinti triste pasobra. Esey ta empeora e situacion pa boso tur? Si, seguro empeora pasobra nos tin algun tiki tiki de cliente pero ya. Ku e situashon akinan mi no sa por ta dos tres rias dia será, nos mester traha, no mester bai pa sigui lanta lucha pero e situashon no ta fásil señora, en bèrdat ta hopi tristu. Un situashon difísil, difísil pa e trahadónan ku bo bisa práktikamente a pèrdè nan trabou miéntras ta bai traha riba un otro lugá pa nan por kuminsá laborá atrobe. Esei ta si loodsnan nobo bini kaminda e pakusnan por drenta. Esaki lo tuma tòg algun luna pa kristalisá. Awe mainta m'a papia tambe ku señor Erwin Kunza na telefòn di Boneco i e ta bisa ku ya si seguro di e pakusnan aki kubri mayoria gastu manera merkansia, edifisio, kosnan ku nan a pèrdè i tambe salario, e trahadónan aki pa algun luna lo por haña algu di entrada. Pero si esei no ta e kaso, nan ta sin salario pa algun luna i sin trabou. Den transcurso di dia nos lo busca mas reaccion pa cu e situacion aki na Free Zone. Tambe nos lo busca pa combersa cu Curinde pa wak kico ta nan reaccion riba loke a surgi despues di e candela aki na Free Zone. Ami ta Belkis Josepa hunto cu camarógrafo Erwin Scarbay pa Telenoticia.